gran saluto en al vi ciui, cae la hodio temo estos iom da mixajo de Esperanto, cae la homa vivo, cae sporto, cae sano, cae mi parolos ancau pri nova proiecto, ciu pli mal pli, mi povas diri, nascigis citie. La gravedezo estis iom antaua, sed la plano, la proiecto, nascigis citie dum intervjuo cun Irek. Ciar ciam ni comencis paroli en la intervjuo, mi havis iam ideoin, cae ciam ni finis post unu horo, la proiecto estis preta, ciar parolante pri gi, facte mi decidis crei la proiecto. Do vi estas tre interese por mi paroli nun post unu jaro. La afero kiu fakte venas iel rilatas al Poznanjo. Mi jam antaŭ unu jaro invitis homojn paŝadi kun mi. Do paŝi aŭ marŝi, tiam mi uzis la vorton marŝi. Kelkaj kritikis tion, ke marŝado estas tro soldateca, tro perforta kaj tiel plu. Sed kion mi fakte faris dum la jaro estis pli marŝado ol paŝado. Temas pri tio, ke antaŭ kelkaj jaroj mia sano signife malboniĝis. Mi vere estis antaŭ ok jaroj komplete paralizita. Do ne nur ne povis paŝi, sed ankaŭ ne paroli, ankaŭ ne maĉi, ankaŭ ne estis katastrofo. Malmultaj homoj sciis pri tio, sed dum pli ol unu jaro fakte mi devis relerni paroli kaj bonŝance por vi mi ne plu kapablas tiom rapide paroli ol antaŭe, do iom malpli rapide. Yes. Danke al fortaj medikamentoj kaj al mia edzo, kiu ĉion faris preskaŭ du jaroj, apenaŭ videblas la restoj. Do unu mano ne bone funkcias, sed entute vi ne povus diri, kiom malsana mi estis. Kaj venis ankaŭ aliaj batoj, sed antaŭ ok jaroj tiam mi renaskiĝis. Mi komprenis multon kaj valorigis la vivon. Ĉiujn malgrandajn aferojn mi multe pli lernis apreci ol antaŭe. Kaj tiam mi komprenis, ke estas familio, estas profesia vivo, estas tio, sed eble en ni mem homoj estas multe pli ol kion ni rutine faras ĉiutage. Kaj mi decidis ŝanĝi mian vivon. Kaj mi komprenis, ke mi ne bezonas atendi ĝis mia kvardek, okdek jaraĝo por komenci fari ion, kiun mi volis fari, ne nur kion mi devis fari. Poste mi komencis pentri, kaj nun mi pentras eĉ silkajn ŝalojn. Do simple volas provi ĉion kaj kontentiĝi je tujaj rezultoj. Ĉar multaj estas el vi aŭ estis pedagogoj, ĉu ne? Kaj vi scias, ke instrui ne estas, ne donas tuj videblan rezulton. Niaj lernantoj eble post dek jaroj, dudek jaroj fariĝas io aŭ iu grava, kaj ni ne vidas eĉ post lecionoj la rezultojn. Do poste mi laboris dekkvin jarojn malantaŭ la komputilo, sendante aferojn rete kaj neniam eĉ vidi la homajn reagojn, jesojn aŭ ne, kaj ricevis nur kritikon: estas eraro en la titolo, kaj do nenio alia. Do tio ne helpis min psike kaj ne helpis resaniĝi, tial fakte devis esti grandaj ŝanĝoj, kaj tiara venis la krea vivo de artaĵoj, ĉar mi tuj sciis, mi fuŝis. Aŭ estas bela. Tuj en unu horo aŭ unu nokto post unu nokto oni vidas la rezultojn. Kaj mi konsilas al ĉiu, kiu estas iom deprimita aŭ faras tiajn laborojn: kreskigu tomatojn, mi ne scias, sed faru ion, kiu tuj portas iun
observeblan, sekveblan aferon, ke vi estu feliĉa aŭ konsciiĝu pri viaj problemoj. Mi denove estas malsana, ne estas tute sana, kaj la doktoro diris al mi: vi ne havas sufiĉe da forto por lukti, kiam venas la momento, do vi devas fortiĝi. Kaj sidante ĉe la komputilo dek ses horojn aŭ dek ok tage ne helpos, kiam venos la bezono de la forto. Kaj li diris: sportu, naĝu, kuru. Ne, ne, tio ne estas por mi. Do kiu sporto? Mi diris: estas la sola, kiun mi nun kapablas fari, estas paŝi. Iru! Vi bezonas nenion. Tio ne tute veras, ĉar oni bezonas bonajn ŝuojn kaj eĉ bonajn ŝtrumpetojn, ĉar tio donas problemon, se ne. Sed bone, por la paŝado vi ne bezonas akvon, naĝejon, vi ne bezonas horaron, kaj mi komencis paŝi. La unua afero estis aĉeti horloĝon, kiu regule mezuras, kion mi faras, ĝi administras, kaj simple mi komencis fari distancojn. Kaj tuj dekvin estis neniu problemo. Fakte mi komprenis, ke tion mi kapablas fari kaj ŝatas, sed la problemo venis poste, ke mi havis tro da ideoj dum la paŝadoj. Kaj ne sufiĉis, ĝis tiam miaj ideoj venis nur sub la duŝo. Tio estis eltenebla afero. La sinduŝado daŭris eble 3 minutojn. Se mi estis kvin, Silvan diris: eliru, ĉar vi havos tro da laboro poste. Do. Sed nun dum promenadoj, dum 2-3-4 horoj, estas tiom da novaj ideoj, ke mi nun kontraŭ kuras la tempon, ĉar mi volas realigi kaj tion, do. Utilas kaj malutilas. Sed mi komencis paŝi, ĝi ne estas ankoraŭ mia profesia bastono, sed estis dum mia unua granda paŝado. Mi forgesis, ke tio ne plu. Do vi estos, vi restos, aŭ nu al mi. Do, kaj venis en 2017 tre interesa mesaĝo. Mi kopiis la tuton, estis Pal Kožuh, eble kelkaj konas lin, ligita al Osiek kaj al la gazeto. Li sendis al mi hungarlingvan mesaĝeton, ke: Kateli, mi nun pensas pri vi. Mi pilgrimas kaj mi pensas pri vi en ĉeju tabulo, kiun oni fakte nomis laŭ vi aŭ iu laŭ vi nomuloj. Do, kaj estis ekstreme interese, ĉar en la antaŭan nokton mi vidis filmon, anglan filmon, kies titolo estis "The Way", la vojo, pri viro, kiu perdis sian filon kaj iras serĉi, kaj la filon neniam komprenis, kaj la filo volis faris fakte la kompostela paŝadon, kaj la viro tute ne volis fari, venis el Usono, sed fakte fin faris. Ekstreme bela filmo, kiel li mem ŝanĝiĝis. Mi diru, mi ne estas religiema. Por kelkaj, ĉefe en Pollando, tio eble ne estas tre populara diraĵo, sed en socialismo infano de direktoro de lernejo tio ne eblis en mia epoko iun ajn religian edukon ricevi. Do, mi tamen kaptiĝis, kaj jam en la filmo mi pensis: mi volas paŝi, kaj post kelkaj horoj venas mesaĝo. Do, tiuj estis 2 signoj. Kaj tiam mi decidis, jes, mi diris al Silvan, multaj el vi konas Silvan, ke: Silvan, mi komencos paŝi. Kaj diris: ja, do, faru la aĉetaĵojn, mi ne devas iri aĉeti la panon, ĉion li faras cetere hejme. Kaj li pensis, ke mi paŝos nur ĝis la stacidomo aŭ io, kaj ke mi portu panon, kiam mi revenas. Mi diris: ne, mi iros ĝis la maro, ĝis tio. Kaj diris: bone, sed ĉiam diru, kie vi estas, kaj mi venos per la aŭto same. Do, ni ne bezonis tion, iris alimaniere, kaj ni faris niajn unuajn grandajn investojn, bonegajn ŝuojn, kaj li diris, ke li ne lasas min sola paŝadi, li venos kun mi. Do, Compostela estis iom for,
En Italio mi volis paŝi, ĉar mi konas bone la lingvon, sed la vojo ne estis bone indikita. Do Silvan trovis la solan nederlandan bone notitan pilgrim vojon, kiun oni povas fari sen religio kaj tute solaj. Bonege, do ĝi estis la paŝado de la saĝeco. Walk of wisdom, kaj la simbolo, kaj ĝi startis en iu preĝejo, ni devis malmulte pagi, registriĝi, ni ricevis libron, kaj ni rajtis komenci kiam ajn, kaj ni rajtis fakte, estas ankoraŭ seĝo ĉi tie, ni rajtis interrompi post unu semajno daŭrigi, tute ne gravis, la distanco estis 140 kilometroj tra bela naturo kaj ni havis kvar tagojn kaj ni pensis, ke ni komencos fari tiun pilgrimadon, venos kio venos, sed ni devis kunporti ĉion en la dorsosako, do mi ne estos tre fama pri mia forto en la ŝultroj kaj dorso, sed kion ni metu por kvar tagoj en la dorsosako? Do donu ideojn. Pensu, ke vi devas dormi, kaj ni ne havis, sed ne tende, do ni pagis por tranoktejo. Kion vi kunportus? Kvar tagojn vi marŝas. Do, rapide, ideoj. Puloveron. Puloveron, jes, ni iris en septembro, utilis. Oh, do, alian pantalonon por ŝanĝi. Duan pantalonon, ŝalon. Duan tenisŝuon. Ne tenis, ne, estas vere promenŝuoj, kaj oni eĉ tion demandas en la butiko. Ĉu vi promenas en la naturo aŭ sur asfalto, en montoj? Do estas almenaŭ 6 tipoj. Tute. Mantukon aŭ bantukon? Bantukon estas tro granda. Estas specialaj tiom malgrandaj mantukoj. Estas specialaj por turistoj, kiuj rapide sekiras. Por la tuta korpo. Jes. Eĉ por tia korpo. Jes. Strumpoj. No, unupe, specialaj? Tukoj. Tukoj por... Kiuj absorbas facile. Medikamentoj. Tion mi havis sufiĉe, jes. Kontraŭ ĉefe kontraŭ doloroj. Sed se ni jam estas ĉe medikamentoj, pensu pri la vundoj. Do tiuj plastroj, tien. Tre utilaj. Ankoraŭ. Strumpoj. Jes, strumpetoj prefere. Ankaŭ ili estas specialaj. La sportaj eĉ estas... por la dextra kaj la maldextra piedo, sen kudrado kaj tiel plu, do mi neniam pensis pri tio. La plej grava eĉ pli ol la ŝuoj preskaŭ. Akvo. Akvo, jes, sufiĉe multe da, kaj li faris tiel, ke mia akvo estis ĉe Silven kaj lia akvo ĉe mi, ĉar estis malfacile tiel trinki, kaj estis pli facile preni de lia dorso. Sed nun mi havas tubon. Aŭskultu iun sakon, kiu havas tubeton, kaj estas facile. Jes, mi nun havas. Alia? Iom dolĉa. Ĉokolado. Jes, oni preferas bananon. Ĝi donas pli da energio, sed iom da ĉokolado aŭ vimbersukeretoj, kiuj tre rapide donas energion. Mi devas diri al vi, ke ni ne trovis butikojn, ĉar la itinero estis tiel farita, ke ni devis iri en la naturo. Ni pensis dumvoje ni aĉetas, kaj ni malsategis dum la vojo, sed vidis belajn aferojn. Do ni ekiris, kaj la ideo estis fari tiun, Nijmegen estis la urbo, kaj fari tiun 100, ni diru 40 kilometrojn, preskaŭ, ĉar fariĝis pli, ĉar ie ni perdiĝis. Do, en diversaj etapoj. Bone? Do, ankaŭ iu simbolo, ĉar tiun skarabeon en tiu plasta medalo mi trovis antaŭan tagon, kiam ni ekiris, kaj poste vi ne imagas, mi neniam en la vivo vidis milojn kaj milojn
de tiuj insektoj. Do estis iel Esperanto, mi devintus filmi, ĉar ili lumis ĉie. Mi volas reiri nun en septembro revidi ilin, ĉar estis tiom bele. Dankon. Vivoj ankaŭ estas verdaj? Jes, verdaj, verdaj kaj lumas. Do ni devis en ĉiuj haltejoj de dudek kilometroj trovi ringetoj por pruvi, ke ni estis tie, meti kaj je la fino oni kontrolis, ĉu ni trovis ĉiun lokon kaj tiam ni plenumis la distancojn. Mi kolektis la ringojn kaj plantojn kaj kelkajn aferojn. Silvan havis tute alian okupon. Ĉu vi vidas, kion li kolektis, plukis? Ruboj. Ruboj ĉie amase. Do kelkfoje li promenis kun... Ne, jes, estis tre varme kaj li donis al li mian ŝalon, ĉar li timis absolute kuiriĝi. Imagu, ke kelkfoje li trovis rubon kaj dum 10 kilometroj promenis kun la rubo, ĉar nenie mi povis forĵeti en la arbaro. Do, kaj mi diris, vi devus teni mian manon, tio tute ne estas romantika afero. Do, de tiam li ĉiam havas ĉi tie multe da sakoj kaj metas kaj pendigas, do fakte enorme multe da ruboj ni kolektis. Ni havis renkontiĝojn kun bestoj kelkaj. Tio estis speciala, ĉar la vojo iris tra iu fermita loko, kaj tuj ĉe la enirejo estis tiuj grandaj, mi forgesis la nomon. Urofal. Kio? Uro? Ne. Bizono? Ne, ne, ne. Jes, iu bizono, sed ili havas speciala nomon. Kaj estis la bebo. Estis bebo. Do, se estas bebo, la patrino eĉ pli estas atentema. Do, Silven iris al alia flanko, ĵetis sin tien al la giardeno o granda terreno porque la patrino iru tien kaj dume mi provis eniri. Estis tre interesa afero, do mi kuras porque ili ne rimarku min en tiu teritorio. Bone, li ŝatis la ĉevalojn kaj mi ekstreme timas la hundojn. Do kiam venas hundoj libere, kompreneble la posedanto: ne, ne, estas danĝere, estas tre, sed ĉiu diras pri sia hundo. Ĝi estis la plej granda, pli malpli tia, ĉar ece venis tio malgranda hundo. Silvan ĉiam iris, por ke mi povu preteriri. Mia pantalono preskaŭ pleniĝis pro la nervozeco, sed precipe ties posedantoj babilis kaj mi absolute ne sciis, kiel mi povas trairi. Ne estas mia amiko. Sed estis okazo, kiam ni renkontis 10 hundojn kun 2 virinoj, kaj vi vidos foton pri iu alia, kiam mi estis sola kun multaj hundoj. Do ne estas agrable promeni, se mi nun elektas, mi neniam eniras parkon, kie hundoj rajtas libere promeni. Dankon. Ni renkontis ne nur bestojn, sed ankaŭ kelkajn frenezulojn, pli frenezajn ol ni. Tiu sinjoro trejnas sin por grandaj promenadoj, precipe en tiu regiono multaj trejnas sin, ĉar poste la granda konkurso okazis tie, vi aŭdos. Li havis 32 kilogramojn da sablo. Sablo! Ĉar li trejnis sin ĉiutage pli kaj pli da tempo antaŭ la sezono por esti forta, kiam venos la momento. Jes. Do, nia sako, ni ne finis la sako demandon, nia estis 10 kilogramojn peza, ĉar vi ne diris komputilon, kiun oni kunportu. Li havis nur iPad kaj la ŝargilojn kaj la telefonojn kaj tiel plu. Kaj revenante al la sako, mi diru, ke ni havis 2 toĉemizojn kaj unu ni lavis kaj poste ekstere promenante sekigis. Kaj virinoj, kalsonetojn ni prenis nur malnovajn kaj post ĉiu uzo ne sur la vojo oni ne pensu pri krimo, mi bele enpakis ĝis iu momento, kiam ni alvenis al iu sankta loko,
kai de iu granda arbo pendis mamzonoi, calzonetoi, stumpetoi, mi ne metis foton pri tio, mi ne povis pri cio, kio estas tio, ciu ciui turistoi cun la sacoi, o kio? Kai Silvan legis en la libro, mi ciam sendis la fotoin al Facebook, kai li legis la libroin. Do, kai li legis, ke lau racconto iu estis malsana, kai legis tion, ke se ili pendigas la subvestajoin, tio resanigas apud la pregeio. Kai apud la pregeio al tiu arbo, ne nur en tiu jarcento tiu, mi ne memoras, kies estis filino de iu grava persono riciulo en tiu loco, do nun ciu pilgrimas tien pendigi, kai mi havis giuste kelkain malnovain. Do mi provis meti, kai estis interese, ke oni lancis duan arbon, char la gronda io mestis tion plena por la malgrandai personoi. Do mi reiras ciare, mi faro speciale in foto in pritiu, Carlsonet kai Mamzon arbo, tre interessate. Kelk foie ni riposis, Silvan besonis riposon, mi ne, cer ciam mi haltis, mi ne povis pluiri. Do, dum li dormis, mi iris circa mi, mi tiel mongis, cer se mi haltis, simple ne eblis. Tiu havas filmon, do tial mi besonis mia ciumi. Fusta pausa, mi estas facile repreni la volon. Mi sidis eble dek minutoj. Kaj poste ek iri estis katastrofo. Do fakte, sincere dirite, ĝi estis la dua provo ek iri, ĉar en la unua li ne filmis kaj mi ne povis ekstari. Do estis nekredebla diferenco. Kaj mi kapablas nun dek tri, dek kvar horojn marŝi sen halti, kaj li poste postkuras. Dankon. Do, ni havis kelkfoje tute vastan terenon, lanĉu sed ne ĝis la fino. Estas franca infankanto kaj li simple iris tutsola kaj lia testamento estas, ke li volas, ke mi tion. Ni diris, ke ni ofte malsatis, ĉar ne estis butikoj, kaj la homoj scias, ke estas multe da marŝantoj tie, kaj metas aferojn. Do, ĉiam en la lasta momento venis iu donaco, servu vin, kaj kompreneble ni ne formanĝis ĉion, sed estis. Do, legaĵoj ni ne prenis, kompreneble, sed la vinberoj jes. Bonvolu. Do, denove, mi ne scias, kio estas. Jes. Foje ni tiom malsaltis, estis la dua tago, ke ni simple ŝtelis tiujn betojn, sukerbetojn de la kampo. Neniam mi havis ideon, sed mi nun scias, kian guston ĝi havas. Provu ĝin. Estas por la brutoj, do fakte eĉ ne por sukero, sed donis iun dolĉan senton. Akvo ni havis, sed manĝaĵojn ni ne havis. Do, li masaĝis la piedon, kaj dum li faris, mi ankoraŭ paŝis. Dankon. Do, kelkfoje ni povis manĝi, sed ĝi estas fama manĝaĵo. Post iu granda promenado, vespere ni eniris hotelon, ĉar estis la sola en la vilaĝo, kie ni devis tranokti. Kaj nur antaŭ manĝaĵojn ni mendis kaj ĝi kostis 10 eŭrojn. Do jes, tiu supo, do ni rezignis pri la aliaj manĝaĵoj, ni ne plu estis malsataj en tiu restoracio. Estis katastrofo. Estis kelkfoje, ke ni ne havis vojon aŭ ponton. Estas filmo, serĉu. Do ĝi li tiel transportas nin per tiu mem pramo. Estis sufiĉe longa, ĉu vi vidas? Kaj je la mezo li diris, ke mi prenis. Ŝajnas, ke ni forflosas. Ĉu vi forflosas? Do, rigardu la distancon.
Daŭris iom. Do eble ne estas do ni iru plu, estas ke li meze demandas ĉu vi trans. Kaj poste Silva rearrangis kaj faris du koretojn. Unu kaj ni plu iris. Do estis en Skandinavio vi povas kun tio renkonti. Jes, vi scias, subite ĉio fariĝis por ni nova. Eĉ tiaĵoj ni haltis kaj fotis, kvankam estis milionoj da. Dankon. Silvan, li perdis nenion, li simple volis foti ion. Kaj li fotis lin. Ja, por mi, jam la pozicio estus mortila, ĉar ne estas ekzakte kion vi volas post 22 kilometroj fali. Eble tio ni estas, sed reveni estas morta. Sed li ne ĝeniĝas je io ajn. Li kelkfoje faris, li faris multajn fotojn pri mi en diversaj situacioj, sed tio estas pro mia Van Gogh-manio. Denove ni provis ion manĝi, sed ĝi estas bona kuirita kaj bakita, sed tute ne kruda, sed ni portis hejmen. Ni havis kelkajn belajn aferojn kaj kelkajn vomigajn aferojn. Do estis multe da nanoj, bestoj, kaj ni pensis, mi diris, Silven, haltu, estas ĝis nun la plej malbela, mi fotas ĝin. Al Facebook, che ne pli vomigan mi vidis gis, non post 2 kilometroj. Sed ancau tiu parto, kai ancau tiu, mi havas la fotoj. Mi pensas, che en la strato la valoro de la domoj falis. Do, estas nekredeble, non diru plu. Mi forgesis. Oh, estis foje, ke do ni planis, ni vidis, ke ni povas resti kvaran tagon kaj fini la tuton, kiun ni tute ne esperis. Do, sed ni havis monon kaj karton, sed ni decidis ne elspezi monon. Kaj li diras, bone, mi vidas, mi trovis en la reto iun cigan karavanon, ĉu taŭgas, por hungaro devas taŭgi. Sed ĝi kostis 6 kilometrojn pli. Mi pensis. Mi pagus. Ne, ni interkonsentis aŭ la ciganoj. Bone, ni iru al la ciganoj. Do, ni iris, telefonis, ni havis tre grandan bonŝancon, la solan cigankaravanon ni sukcesis havi la saman nokton. Tio jam diras ion. Do, iru plu. Estis tiom granda, ĝi ne havis radojn. Nun faru. Jen ene, kaj ĉi tie jam estis la muro, do la suba lito estis eltirebla. Estis nur por unu persono, sed du devis dormi. Jes? Do Silven nokte estis la 8 horo vespere, ni ne plu povis paŝi, sed dormi estis tro frue, eĉ lacaj. Do li faris lumon sur la kapo kaj legis, kaj poste trovis iun kolbason por manĝi. Mi ne volis, ĉar tio stinkis, sed estis lia tuta vespermanĝo. Mi ne scias, kie li trovis ĝin. Estas ankoraŭ unu foto. Sekvantmatene tre frue ni vekiĝos, ĉar mi dormas 4-6-5 horojn kutime. Do se la 9 mi endormiĝas, tio baldaŭ estos mateno. Do aldonu kelkajn horojn. Kaj mi vekiĝas je bruo kaj stinko. Do ni dormis ĉe kanalo, kiun oni venis purigi. Estis plena je merdo, sterko, kaj la karavano skuiĝis la vaporo ene. Estis katastrofo, do mi ne plu iros tien dormi. Dankon.
Ni alvenis al la fin loco sufiĉe rapide kaj Silven faris tiun filozofian cirklumadon. Mi tiam ne faris, mi estis laca. En la lastaj kilometroj alveni al Nijmegen, post 140 kilometroj en kvar tagoj, li gardu rin. Estas filmo. Ah, jes. Vi eble vidis. Jes, mi vidis. Kie estas la? Ĉu vidas? Kien iris? Oh, jen iras. Danko. 140 kilometroj, kvar tago. Sed li suferis pli ol mi. Mi trenis min antaŭe. Iro plu. Venas mi en la sama loko, iom pli. No. Estis tiu. Rigardu. Ankaŭ mi kapablis. Ne tiom facile, mi ne kantis, sed ankaŭ mi iris supren. Kaj estis multe da la ŝtupoj, kiun mia genuo ne tre ŝatis. Oh, mi venkis. Yes. Mi atingis. Do tiam ni faris la 100 kilometrojn kaj iu fotis nin, estis iam antaŭe, kaj estis dometoj kie ni trovis la ringojn, kaj en la lasta oni devis lasi ion, devis povis preni aŭ lasi. Kompreneble mi lasis poŝamikon kaj leteron, kaj ni legis la aliajn mesaĝojn kiujn la aliaj marŝantoj lasis por ni. Post tio mi lanĉis grupon en Facebook, ekmarŝu kun mi, kaj ni nun havas preskaŭ 100 membrojn. Vi estas membro, ĉu vi estas Pavel? Yes. Ilona estas, kiu estas ankoraŭ? Ni ĉiusemajne metas, mi demandas, kiom vi marŝis. Mi marŝis tion. Kaj danke al tiu paĝaro, iru plu. Do mi donas diversajn distancojn. Kaj kelkaj faras grandajn, kelkaj ne, sed ĉiusemajne dimanĉe ni faras kalkulon, kaj tio stimulas homojn. Estas junulo nederlanda, li nun ne videblas ĉi tie, kiu Joost eble vi konas el Nijmegen, kaj Joost demandis, kial vi marŝas, kaj mi diris: estas bone, ne, mi neniam farus, mi devas studi, kaj ni volis paroli, kaj mi diris: venu kun mi, mi iras al la stacidomo. Diris: jes, jes, sed mi ne havas bileton, mi iras piede en Rotterdamo, 2 kilometroj. Kaj diris: ne, ne, mi iras per tramo. Mi diris: sed ni volis paroli. Do, fine, ni iris piede, kaj kiam ni alvenis, Joost diris: ĉu ni jam faris la 2 kilometroj? Kaj ekde tiam li ĉiusemajne mi vidas iras 10-15 kilometrojn, kaj li skribis al mi, ke mi ĉiam pensas pri vi kaj mi paŝas. Kiam mi povas, mi paŝas. Tie mi jam havas bastonojn kaj bandaĝojn. Ni kelkfoje devas eskapi la bestojn aŭ la merdon, do sed ne gravas. Ni promenas proksime al la maro. Mi tre ŝatas, kiam estas longa vojo videbla. Sen asfalto, sen betono. Sed atentu, poste ni estis en... Ĉar tiam vi iras, vi rigardas, iras, rigardas, kaj poste vi vidas, kiom vi paŝis. Por mia psiko tio necesas. Estis, ni faris duan trejnadon, ĉar ni decidis partopreni la plej grandan amas marŝadon de la mondo. 47,000 homoj paŝis samtempe. Dum 4 tagoj, kaj oni devis fari 30, 30, 30, 40, 40 aŭ 50, 50 kilometrojn dum 4 tagoj. Ni aliĝis al la baza, kiu estis tamen 30 kvin, ne gravas, kaj ni faris trejnadon en la sama loko, tiel dormante, por provi, ĉu ni kapablas, ĉar kostis multe. Do ni iris, Silven malsaniĝis en la 3. tago, ni devis reveni hejmen, sed mi volis la 4. tagon fari, do mi iris en Hago, ĉe la marbordo, en la sablo. En la sablo paŝi estas duoble pli malfacile, aldone estis ŝtormo kaj malbona vetero, sed mi ne povis paŭzi, ĉar estis la 4. tago. Do mi devis fari post la 3. Do mi ekiris, estas tre impona vojo, en tiaj pejzaĝoj, kaj mi estis tut sola ĝis la momento, kiam venis...
nenie povis kaŝi min, Silva ne estis. Kaj ili diris: "Oh, estas neniu, ili priridis min, sed mi devas diri al vi, ke tiuj plej rapidaj estis tre interesataj pri mia postaĵo." En tiu tago, ekzemple, ni loĝas ĉi tie, do tiu estas 7 kilometroj pli malpli. Do mi iris, revenis kaj kalkulis 30 kvin, 30 kvar komo iom da kilometroj, ke mi havu ekzakte 150. Tion mi volis fari. Do kaj poste ni decidis fakte fari grandan movadon en tio, kaj en Usono ni pretigis tiun filmon. Estas unu minuta. Vi ŝatas paŝi, marŝadi, kuri aŭ naĝi? Nia nova projekto estas por vi. Kadre de ĝi, nia karavano ĉirkaŭiras la mondon, vizitas Esperanto-lokojn kaj dume lernas Esperanton. Ni povas antaŭeniri per viaj kilometroj. Legu pliajn informojn pri la projekto kaj kontribuu. Serĉu la paĝon kun paŝado c'è educado.net. Tio estis la projekto kiun mi nun konstruas kaj por kiu mi bezonis monon. Kaj mi bezonas multe da, sed almenaŭ por la unua ŝtupo mi bezonas bazan sumon, kaj mi decidis aliĝi al tiu granda paŝado, varbi por Esperanto kaj serĉi subtenantojn en la mondo. Kaj tio, ke Katalin pri gramatiko kaj akuzativo kaj komputilo kapablas paŝi, impresis homojn. Kaj pluraj subtenis, do ni faris trejnadon en februaro, kaj vi vidas, ke sekvajn 6 tagojn, klaku, kaj tiuj tagoj estis 29, 30, 42 kilometrojn tage por vidi niajn fortojn. Faru denove. En tiuj 6 tagoj, aŭ 7 tagoj, ni faris 190 kilometrojn, sinsekvajn tagojn. Estis iom tro, sed mi tamen volis scii, kaj ni rigardis la 4 pintajn tagojn, kie ni devis atingi, ĉar ĉi tie estas ankaŭ 9, klaku, kaj venas la 150 kilometra distanco. Ni pretiĝis, sed en tiu mi malsaniĝis. Ne tuj poste, sed mia genuo komplete detruiĝis, 3 monatojn mi devis kuŝi, kaj la konkurso estis en julio. Do marto, aprilo, majo preskaŭ kuŝe kaj sub kuracado, dankon. Do estis tre danĝere, sed ni pagis 320 eŭrojn ambaŭ, do 600 iom por partopreni, ĉar oni lotumas la 47.000 homojn kaj 56.000 ne rajtas. Do ni volis, ke oni povis aĉeti la unuajn 1000 lokojn. Ni aĉetis, sed ĝis la lasta tago ni ne sciis, ĉu mi kapablas iri. Do ni tamen iris, kaj estis 6 esperantistoj. Ĉu 6? Jes, 6 esperantistoj, kiuj kunpaŝis. Li la 19. fojon faris. Rob, ŝi faris, ĉar mi tranoktis antaŭan paŝadon ĉe ŝi, direktorino en Nijmegen, kaj neniam paŝis antaŭe, kaj ŝi devis fari 40, ĉar ŝi estas multe pli juna ol mi. Li estas duolingano, apenaŭ parolas, sed kunpaŝas. Silven kaj Jessica en Berlino, kiun multaj konas, ni decidis varbi por Esperanto, kaj ni havis kelkajn tiajn tukojn, kaj kiam la homoj dum 10 horoj paŝadas malantaŭ vi, ili vidas vian pugon, ĉu ne? Ne tio interesas ilin, sed ili legis. Do mi aŭdis, ke ili legis, do mi tiam turnis. Komencis. Do, unue alfabeto,
Kaj ĉi tie mi metis la frazon kio doloras al ili. Do ni klarigis, ke tio signifas kio. En paŝado la plej aktuala vortostoko estis ke doloras tie. Do ili tre bone amuziĝis kaj Silven havis aliajn tukojn. Do ni ŝanĝis la tukojn, ni alparolis homojn ni mem, sed ili nin. Kelkaj lernis Esperanton, kelkaj havis konatulon, kiu laboris en la centra oficejo. Do almenaŭ 10,000 homoj vidis, kion ni faris. Kaj estis tre interese, ni fariĝis sufiĉe famaj, ĉar estas la atendejo unu el la parkejoj de la marŝantoj. Trovu vian biciklon. Jes. Estis nur parteto. 47,000 homoj estas multe da. Do kiam vi foriris pisi, vi perdis kelkajn kilometrojn, sed ne gravas, estis aliaj miloj. Kiam ni iris, la homoj unuan tagon ni havis manĝaĵon, sed poste ni rimarkis, ke la loĝantoj manĝigas nin. Infanoj kun bananoj, pomoj, entreprenoj. Kiam vi volis, ni estis en vilaĝo, oni festis nin kaj manĝigis nin. Kaj ni ne ĵetis tiel, sed unu ĵetis la pomon post eble 500 metroj, kaj ĉiu ĵetis al la sama loko eĉ en la arbaro. Tre disciplinitaj, ne estis ruboj por kolekti. Estis tre kortuŝa afero. Kelkaj vendis, sed plejparte ni ricevis tute senpage. Oh. La plej grandaj problemoj estis por virinoj la pisado, viroj faris foriris. Sed por virinoj estis oficialaj en apo, ni povas serĉi, kie ni povas pisi. Mi havis bonan taktikon, mi jam antaŭe solvis ne en arbaro, sed ĉe domoj. Kelkaj metis, vi povas veni pisi, do. Jessica perdis 30 minutojn en la unua tago vidstarante por pisi. Kaj imagu 47,000, do eĉ se duono estas virinoj, estas tro. Kaj nun mi aĉetis en la reto pis-ilon. Estas iu afero, kiun mi jam kapablas uzi, oni metas, kaj kiel viroj ne povas. Mi volis kunporti, sed forgesis hejme. Estas nekredeble, kaj ekde nun ankaŭ mi povus fari. Do estas tre bona, vi vidas, kie ni promenadis. Ni renkontis, li estis en 40 kilometra, sed en iu loko. Ni povis vidi unu la alian, kiu volis, do li atendis nin. Li portis tiun grandegan flagon, do ni alimaniere varbis por Esperanto. Estas Rob. Kiam ni revenis en la lastaj 4 kilometroj granda ŝoseo, 20,000 homoj festis nin kaj donis gladiolojn, florojn al ĉiu, ne nur al konatoj, sed al kiu ajn. Kaj mi ĉiam metis mian floron, ĉar eble kelkaj vidis, ke mi prenis mian paŝbastonon, mi fiksis mian telefonon, kaj dum la lastaj 4 kilometroj mi donis viv-elsendon. Mi komentis, oni povas vidi eĉ nun en Facebook, mi rakontas pri ĉio, do mi ne havis lokon por la gladiolo, kaj ŝi estas iu regiona ministrino. Kiu venigis min, vidante, ke mi ne havas floron, do mi kompreneble tuj vardis ŝin por Esperanto. Kaj ŝi diris, ke mi ne parolas, kaj diris, noh nit, ankoraŭ ne, sed. Do rigardu, mi iris kun mia papero kaj la homoj, mi filmis, bonege, bonege. Ili kvazaŭ diras por Esperanto, sed estis por la kilometroj. Sed ne gravas, mi montris Esperanton. Kaj rigardu, oni aplaŭdis, estis granda festo. Jes, ni estis en televido, tute hazarde, ni estis sufiĉe okul. Inter 47,000 homoj oni kaptis nin. Do eĉ la najbaroj eksciis, kion ni faras. Mi en la tria tago jam havis tian genuon, sed mi komencis paŝi tien matene, do mi bezonis daŭre. Medikamentoj, sed kiam mi vidis, ke estis fotisto, mi tuj tie metis min. Kvankam mi diris al si, me nun masaĝo, ni ĵus faris, ne gravas. Mi metis min, kaj la fotisto, tum-tum-tum, ŝi vendis la fotojn, sed vi ne scias kiu. Al ĉiu nederlanda gazeto,
mi estis en la titolpaĝo kun Esperanto. Sed la titolo estis ke ĉiutage forfalas 1000 personoj. Esperanto, do mi bone havis bonan taktikon, sed la rezulto estis malbona. Kaj la najbaroj kuris al mia filo: "Via patrino forfalis, ĉu vi scias?" "Ne, ŝi marŝas en la kvara tago." "En la kvara tago ĉe la starto la homoj: "Ĉu vi marŝas? Vi forfalis?" "Mi ne." Do estas ni tri, kiuj loĝis ĉe Miko Sloper, la filozofo en pasporto al la tuta mondo. Kai kiam ni adiaŭis, li havis planton de fragoj kun kvar fruktoj en la ĝardeno. Do ni ĉiuj estis tre simbole, tre bele. Dankon. Do ni faris entute 141 kilometrojn, kaj dum mi marŝis, venis la donacoj en Facebook. Kaj iru plu. Tio estis mi havis pagitan masaĝon post ĉiu fojo, eĉ nun mi havas injektojn, mi nun kapablas marŝi por tiu semajno, ne pli, sed mi faris, dankon. Kaj nun mi havas jam tiom da mono, ke ĉiu kilometro valoris 33,15 eŭrojn, do estas bela sumo 141 fojojn por komenci la projekton. Kaj tiu paŝada projekto estas, mi havas nur kelkajn minutojn en la reto, kiu emas paŝi, naĝi aŭ ne ĝiras tro rapide, kuri, rajtas partopreni. Ĉiusemajne ni registras, kiom da kilometroj vi faris, kaj ĝi sumiĝas, kaj ni havas karavanon. Do tiu karavano iras antaŭen en la mondo per niaj kilometroj. Jes, ni iras tra tiu itinero, ancora unu pli granda, tra tiu itinero, kiam venas la kilometroj, nia karavano puŝiĝas antaŭen, kaj ni vizitas lokojn, kie io estas pri Esperanto. Ĉu muzeo, ĉu kurso interesa, ĉu unu persono, kaj tiuj devas prepari por ni akcepton, tekston, bonvenigon, filmon kaj tiel plu, kiel ili akceptas nin, kaj ni lernas pri ili. Krome ĉiu semajne, kiu paŝis en la nuna semajno kaj registris almenaŭ 5 kilometrojn, ricevas donacon. Donaco estas sonmaterialo. Povas esti canto, poemo, texto, prediko, racconto pri sano, au unu foies monate, tut hora mixaggio de diversai aferoi, ili estas la bonusoi, sed ili malaperas post unu semaino. Do nur tiu semaina pasado havas gin, mi contactis locoin, Antwerpeno ne sendis, Graziono sendis, sed Wikipedion, kion mi ne akceptas, mi volas alian. Svislando cinokte film faris sian filmon, mi rigardos, ale Herzberg, Poznań, Vieno, Budapesto, Bialystoko, ankaŭ de tie. Mi havas jam kelkajn, sed ni havas jam en Nepalo, en Ĉinio, do ni trairas la mondon, kaj kiam ni finis, venas dua rondo, kaj mi paŝadas kaj lernas, kaj mi predikas ankaŭ pri matematiko, do gramatiko. Kaj oni povas registri siajn kilometrojn, ni vidas, kiel ni paŝas. Estas lernejo de infanoj.